Kedamtang Vosik niphai 20 arni Karbi Anglong District Administration atum chepatirpi ponsi Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along Rabha Divas paman pon. Bangso ahut mei ingnini aphrang Bishnu Rabha amohor along milur kaisi kachetongdun do-an atum pen kachikimo asai dengpon. Mei along Karbi Cultural Society KCS ameiphu Chandra Singh Kro, Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati ACS, Karbi Senior Actor Rajiv Kro lapen KAAC EM Prabhat Chandra Taro atum mei along chetongdun rinti. Bishnu Rabha Divas abangke ilitum talonvek nangji, athe alangli kedotik ahut kaprek kaprek ason amung tok pen paklangpon. Lasi alangli keklem kedam aputhak non kethurmi ove kimi atum kecharlidun longji aphan bangso Rabha Divas abangke katalon kenangsot pusi DC Madhumita Bhagawati pen ningjepon. Celebrate কৰিব লাগে। আমি এইটো জানো, আমি বিষ্ণু ৰাভা কোন আছিলে, তেখেতৰ যিখিনি অৱদান আছে অসমীয়া গান সাহিত্যত, আমি সেইখিনি আমাৰ যাতে নৱপ্ৰজন্মই আকৌ শিকিব পাৰে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰু তেখেতৰ যিটো স্মৃতি, তেখেতৰ যিখিনি জ্ঞানৰাজি, সেইখিনি আমি যাতে প্ৰচাৰ হয়, সেইটোৰ কাৰণে আমি ৰাভা দিৱসটো পতাটো খুবেই দৰকাৰ হৈছে। Bishnu Rabha ke kedamtang 1990 aningkan Arkoi niphai 13 arnisi Bangladesh alongri si amahang kethe. Lapen kedamtang 1969 aningkan Vosik niphai 20 Tezpur alongri alongsi amek kechi. Alangli mate Bishnu Rabha ke inut culture anat paphrangdunji aphan lunjir kekan arjan kihi toklang amo lapen inut rat chari anat ardi kedoklong abangphu pusi KCS meiphu Chandra Singh Kro pen ningjepon. Lammet lamjong kadokave kaboche, kachesong asong japo pu pensi alangphan ke hila Kolaguru Bishnu Rabha pu anong nampi pen pini sorkar pen alangphan talon pon. Labangke choro palo. Nelitum Karbi Cultural Society pen penang talon ponji pu alam pen un-edet, lasi aphrang aphrang nelitum talon bom. KCS pen jongjong talon pon, itum nang talon ponlo. Pa neli jongjong sitame jutang jubat laso lun lam labangso kachini kelun nangkecheng abangke la Kolaguru Bishnu Prasad Rabha lun amokha pensi neli ta lun ardi abangke kachini nangkecheng. Te non abangke seta juno dak ma lun ta thekthedar la. Ta lun ke lapu henlo pu abangke. Si mo ya tame lun mati. Se la Bishnu Rabha abangke alang lun ta lun thek, lun ta tok thek, lun ta te-ot ta pi thek, pen lam arjan nong ta cheparjan, lam arjan ta sonse thek, direction ta pi thek, lun music direction ta pi thek, football ta patu thekpik, cricket ta patu thekpik, hockey ta patu thekpik. Si alang abang lahelo. Lasi alang abangke ku hala Cooch Behar along, laso Victoria College along charlibom ahut si alang abangke la Indian Independence Movement along ingtangkring pen kachesongdun. Laso akachesong si British sorkar atum kelang un-e si alang BA kepass la-an a-result keme alang top 10 along si langdam. Sitame university along alang admission en longle. British government atum abang bonchek. Kebonchek chot kali haladak Victoria College along aba la superintendent me pu nangkoklo, ne nangphan nang-onpik sita ne nangphan nangrai thekthelo si nangdak pen chitereng oi. Si motor gari nangdunno, train nangdunno. Cooch Behar pen dak Tezpur an akeng pen kevang si nangpale. Lason kachesong ma pu jasi jasemet pet abangke la chutuki chongdat keduk kelak aphan si kachesong. Alangtum aphan si labangke bisi kejapon. Lahelo. News report, KTV News.